Jada rang a trígar seo feib na seachtaine don seachtain seo, agus an bhd a tal deanna agah na. Déireann sé úsáid na hebhartha seo chun na freagraí seo a aimsí. So tá 9, 10, 11, 12, 13, 14 agus 16 agad mar freagraí, agus seo na hebhartha a cé tú úsáid chun na freagraí a ail. Ní heaglah ach cur le chéile nó bunar shiúil a dhéanamh, agus ní heagla ever a bí ar úsáid ar. Bé ar féag smuoine go curmach mar ar coddeachaí cé tú cur le chéile agus bunar shiúil a dhéanamh ar an sam céarna chun cod na freagraí a ail. Ghlac do thoid agus bí ag smuoine. Má tá ceodra béachaí ráheachar heagla sinna agail agus gúrás ag an déireann má tá tam agat. Má cricneann tú éalaigh tá dúchan ag an bun, cad é na freagraí eile is féidir leat a aimsiú ag úsáid na hebhartha seo. So cé tú freagra difriúil a aimsiú ag úsáid na hebhartha seo.